Januari Bonaire a yega un sorpresa basta grandi ku tin un oumento riba di belasting ku ta bai dal sigur klase media ku esunnan ku ta biba di un entrada minimo. Entrada minimo nos ke men ku esunnan ku ta kobra onderstand, penshun, behes, sueldo minimo i tambe naturalmente e klase media, su entrada den pakus, empleado publikonan ku tòg tabata tòg kere ku ne aki e sierto oumentonan chikitu ku gobièrnu di Boneiru bin ta grita aleluya kuné. Bo ta mira kuné e belasting ki ta neutralisá esei i tambe manda nan asta tras na entrada. Dikon? Ta tantu bal bo duna un hende un oumento di 10 dòler, pero bo kita 20 for na belasting. De facto e no a bai dilanti at all. Loke nos ta haña ta lástima tambe ta ku tur e rapòrtnan ku a traha, tur e reakshonnan positivo di Eerste Kamer, Tweede Kamer, Ombudsman, derechonan, organisashonnan di derecho humano, etc. Ku a keda bisa kada bia di nobo ku despues 12 aña habitantenan di Boneiru, Saba, Statia no a bai dilanti, algu ku tur hende verwacht, algu ku primintí. I nos ta mira ku nan tiki tiki, pero sigur, ku de facto nos a kai atras. Tur hende por mira oumento di koriente, oumento di awa, oumento di gasolin, pero tambe oumento di kuminda, dor ku krísis ku tin den transporte mundialmente, ku de facto no ta falta di gobièrnu kisas, pero realidat ta, ku den un supermerkado, bo sali ku un saku chikitu, asina ku pero bo paga boshi semper, i ei den ainda no tin produktonan ku balor nutritivo ku kada kas di famia mester pa nos por kome salú. Por esei, un momento dado, nos puntra nos mes di kon la nos ta introdusí asina yamá mantelzorg ku tin na Hulanda. Kiko ta? E ta algu ku na un momento dado, si bo tin un grandi na kas, un deshabilitá na kas, un miembro di famia, un konosí, un voluntario, un ku sa algu di asuntu aki ku ta dispuesto ta kuida e persona aki, pero ta un kos p'e. Laga mi bisa ta un pago p'e, ta un rekompensa p'e. E situashon tin na Hulanda pa tantu mucha hende grandi, laga mi bisa nan kuminsá un kuido spesial pa sobra di un momento da, pa, di un motibu òf otro, esaki ta nesesario. Nos ta kere ku mal seria posibel mester introdusí e mantelzorg ku tin na Hulanda na Boneiru tambe.